langsung channel lo khakai no jodo kaham rong hine so ang tini kaisa video upload khaitha je ang tini town no thangmani kabo town no thangmani no thaipuro isa problem thado dari driver rok bai ita problem ni tena ang kaisa video ni ko na ama update khai rekha ita ajago ra pai sudi ang video system ni resto dan tini pakai jawa la ni video class ni isa short ni abo teacher man kha ita sungting sa mun kha bakso ko ano comment khai saka ge nungta mina te di brasa no homesa ita abo no odeng ngadeng ni bakal confuse ni to hana do ita angaro kina anjoli kha bisa ani buat buku ni bok hanya kok kan kini di brasa ro ni bagi and angabo joto di brasa no sane ya sudu a borong sini sama si ita tabuk lamsogo te krang tv channel na choreng no ndorok thumbnail te video ni clip on nugui mankana kaisa sini tibrajak no na agi ksm bo actress khaijak laisa debroma binemu bo kaisa video khaitani kaisa meaning word kaisa bolungka tamongi hinba tipra sarok rok ni sateni ajan kaisa bini miss word kha naidi rok mane no jotto borong no je tibrasa to farang no khobi saman heklayo jeti bo alada te next ni je blogger khanyak bo abo hai tam nane joli mani situation no abo hai word dog use khayatoi abon bagai bot abo kaisa abini blog no kaisa manka abo mapsan ka aboni bai nang no kaisa video no share kya gete kaisa mama bai magina kaisa abo khamting area o klayo bai wngkha di androk no video rina phono rimalia tamni hinba guideline strike ni bagai rimalia video rok alada channel nugui mankana bo haingka brok jodina abo hing tongke bungni je kerang radio je sijak tongmani aboni majra no brok manan nango te alada borok rok abo hai bul sikar khayatoi te nijini bohokni nijini bai baksa ajai phainai abo hai bano jokrangno abo hai khaimani to blai khe jaya aboni bagai te next ni borok abo hai ingya tiklai ambai no video no share